Parlamentu Nasionál liuhusi sesaun diskusaun iha sesaun espesialidade, ohin aprova ona orsamentu ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino, ho votus a favór 42, abstensaun 23 no kontra 0. Asuntu orsamentu, husi orsamentu ne'ebé Parlamentu aprova ba Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál ne'e sei aloka ba área importante lubuk ida. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé halo ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino. Ya, primeiru orsamentu ne'e ita mós koloka ba, ha'u, Primeiru-Ministru delega mai ha'u mós hanesan nu'udar Prezidente Consantil. Entaun ita iha Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár, ne'ebé maka halo koordenasaun ho Ministériu lubuk ida, Vise-Prezidente maka Ministru Agrikultura i Vise-Prezidente seluk maka Ministru Estatál. I ita halo koordenasaun ho ajénsia nasionál ho internasionál hotu ne'ebé ke foka ba seguransa alimentár no soberania alimentár i nutrisionál. Mós ita halo koordenasaun ba iha task force ne'ebé maka haree liu ba, haree ba ECD, ne'e liuliu ba labarik sira foin maka atu hahú eskola ne'e, ho mós labarik ki'ikoan sira. I ida seluk maka empoderamentu ba juventude, i ida seluk mak mós nutrisaun. Empoderamentu juventude ne'e iha Ministru Juventude Desportu nia okos, maibé iha koordenasaun. Katak ne'e mós task force sira-ne'e mós interministeriál, ho hamutuk ho ajénsia ONU nian, ne'ebé maka konsentra ba halai liu ba asuntu tolu ne'e, i mós ba NGO lokais sira, i mós ba setór privadu, ne'ebé maka halai liu ba tolu ne'e. I orsamentu ne'e mós koloka ba atividade rotina, nu'udar hanesan Vise-Primeiru-Ministru, para atu tutela servisu ne'ebé ke delegadu husi Primeiru-Ministru nian. Ida seluk mós tanba liga ba Consantil, maka ita mós iha Consan CPLP. Entaun, Consan CPLP ne'e, la'ós de'it vise mak bá, bele Ministru Agrikultura, bele estatál, sira maka bele mós tuir. I ita mós iha, tanba Prezidente Repúblika ita-nian ho Prezidente Chile lidera hela GTF. GTF ne'e foka liu ba reziliénsia nasaun ki'ik sira, problema nutrisaun, problema nasaun dezenvolvidu sira, problema nasaun ki'ik ne'ebé maka iha krize krítiku uitoan ba problema ambientál, problema ai-han. Entaun, ita mós ba iha internasionál ita mós tuir ida-ne'e, hanesan foin daudauk mós ita tuir simeru ba dezenvolvimentu sosiál ba segunda vez, depois de 30 anos liu ba primeira vez, agora ba segunda vez, ne'ebé ke Doha ita tuir. Entaun, konsentrasaun ne'e liuliu ba dezenvolvimentu sosiál, ba reziliénsia, ba protesaun, ita halai liu ba ida-ne'e. Ne'e maka orsamentu ne'ebé koloka ba ne'e. Kada área importante ne'ebé ohin Vise-Primeiru-Ministru temi ne'e, alokasaun mais ou menus ho nia millaun hira-hira iha? Osan la to'o millaun ida, iha 900 e tal, prontu, besik 1 milhão. Mas husi ida-ne'e maka koloka fali ba Consantil, koloka mós ba atividade task force, koloka mós ba iha atividade koordenasaun, hanesan mós iha okos ne'e, iha INSIDA, iha HIV-SIDA, iha UNMIK, ne'e mós halo koordenasaun ho VPM. Tanba ne'e maka orsamentu ne'ebé ke ne'ebá ne'e koloka ba saláriu vensimentu, koloka mós ba bens servisu, saláriu vensimentu 400 e tal, bens servisu mós 400 e tal, i uitoan ba kapitál menór, 100 mil ba kapitál menór, ne'e atu hola fasilidade ba Consantil para atu rekolla mantein database ne'ebé ke ita presiza, tanba ita ko'alia kona-ba inseguransa alimentár, malnutrisaun, i dala ruma ita ko'alia mós kona-ba stunting, mas ita hakarak loloos ne'e iha ne'ebé. Ita presiza iha mapamentu klaru ba munisípiu sira, ai-han sira ne'ebé mak, iha ne'ebé mak prodús ai-han, iha ne'ebé mak prodús na'an ba lada, iha ne'ebé mak floresta, ita hakarak área ne'e iha, ita identifikadu hotu, i depois ita sukat ona ninia produtu ne'e, produtu hira maka ita bele atinje. Para depois ita-nia foka, ita-nia sasaran ne'e ba liu ba saida, ba liu ba, ita-nia foka ne'e, ita-nia sasaran ne'e ba liu ba oinsá mak ita bele seguru ita-nia soberania alimentár ne'e rasik. Ministru, totál orsamentu ne'ebé aloka ba Gabinete Primeiru-Ministru ne'e ba tinan 2026 mais ou menus hira, ho nia kategoria? 1 milhão pas. Ba Vise-Primeiru-Ministru, ba ho atividade sira ne'ebé ohin daudaun ko'alia. Orsida MICAS nian ketak, i depois dezenvolvimentu rurál, abitasaun komunitáriu ne'e ketak.